dey like women. Wetin you dey do Dominion? Your shame when you dey come outside dey talk say, "IK o, IK dey like you. IK, my grace, my husband dey like you." You no dey shame? Wetin you dey do wey IK dey come outside wey come dey like women? Wetin you dey do Dominion? Your husband say you no dey give her toto. Why you no go outside go dey find man? Eh, Dominion, that thing wey you too say you keep, me wan come beat you now, make you dey bring God dey come outside. Me wan come bring all of them out. Me go beat you now, make you dey bring all of them dey come outside. I'm ready for you now with my full chest. If you never learn, just dey start now. As you no get shame for body. Grace, so can you imagine this idiot Dominion? Ever since good 4 months, we no dey talk o. Make una hear wetin happen. We no dey talk. Na my own I dey. Jejeje, this idiot wey you dey see for here so. E just sit down one day o. I no know wetin I do this woman. E just call me for phone. E say, "Grace." Share the video, share the video. Hello, my people on Facebook. How are you guys doing? Hope you guys are fine. This is Enogie Matter. Please thumbs up the video for me, guys. Give me love and like. Give me love and like and share this video. Give me love and like and share this video. My eye no go see this one. Give me love and like and share this video. Only my eye no go see this one. Ofiote breme kere Dominikia. Wele. Ofiote breme and Dominikia. Ale wono na wa logun ogbiju e. Una come dey use Grace take dey pepper me. How e be now? Body here now. Awa kpa wa bobo. Wala ye Grace ya pepper me. Una come hear story. I think say na only me one dey borrow. I think say na only me one dey borrow. I no know say una still dey borrow. My people, una thumbs up this video for me. Una share for me. Wara eme, this one don pass TikTok. On na over TikTok. Now we okay, do we Facebook. Share this video for me. Power tap for me, guys. Let's go. Power tap for me, oh. Let me share to all my platform. Power tap, power tap, power tap. E be like say my husband don dey like you. Now say, "Ah, ah. If your husband dey like me, then tell your husband make no like me again na." Na IK come toast me. Now say I no gree IK, I dey other man. Jesus! Eko bete mayonona. Eko betutu. Bete, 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 bete. You never hear this one. Say, Ofiote Breme dey toast married woman. Eh oh. As e be Ofiote Breme now, we only Mumu Constance na ogbe wagbon. As e be Ofiote Breme now, because e still dey lick una nyash. No be so una like the Ofiote Breme like that o. But una no go blog am now till the day we go set. Wara video na me, you say Dominikia. Dominikia, igele hate eh. We na hate one. Please help me to share this video. Diamond Gold, I greet you. Una help me share this video, I beg. Wara video na me o, wara me, wara me. Wara me, wara me. Wara me, wara me. I greet you. Clinty, Zara, how you doing now? Please, guys, help me to share this video. As you are coming in, help me share. Because obogbobunu na him. My people, una know say since then, Grace and Ofiote Breme, they dey play. I come dey look them. I come say, this play, no problem. You say I dey beg people for money. Say I be beggar. Ofiote Breme no go be you. Ọfiọte brẹmẹ nu sun wa gbọn. Ni baba la yu egbe. Nu gbe o wa gbọn. Ọfiọte brẹmẹ. Wetin make you go borrow Grace money? You say I dey borrow. We borrow. Ogi so when you alpha. How market? How market? No, you borrow you. You go lie to Grace say you wan use am do driving license. Abeg, wan help me thumbs up this video for me. Wa go make thumbs up a video na me. No, wa do down me. Oh, Ọfiọte brẹmẹ. Which prick you get when you want to knack woman? Edomi ye kia freiburg wife wey you get. You never fit give am belle since all this while make born your pikin. Na married woman wey dey husband house. Na you come dey toast. Shame on you. Abeg, una listen to Grace Variety TV. Una help me share this video because this episode dey full. Dominic Amana Nati la don go gbuju e. Dominic ya, umana meti la dia. No do saga e Grace. Ogbon ya gbuju e. Ọfiọte brẹmẹ. My people, oh, gist plenty. Do you know say Ọfiọte brẹmẹ and Dominica dey fight? Dominica seize Ọfiọte brẹmẹ phone. Eh? Na Grace mouth for hear am o. Mona power time, mona share this video for me. Let's go. Ike. Now Ike come toast. Hey. Forget that one whether this thing is not Koji or whatever. I no, oh, I no know say una don dey send requests since. Waga, hey. This one, no dey carry dey bring people come up. Oh. Waga, hey, man, share this video for me. Who be this one? I no get opinion. No dey listen to story. No go add down a story. The time when I tell you say, Ike, I call you Dominion Kia Dominion. Dominion, Dominion Toto. I call people come up again, go dey distract you. Mommy, no. I no go bring anybody come up again. Hey. Vanessa, I come tell am o, this Dominion wey you dey see so, e just run come outside. I see say Grace, my husband just dey like you o. Now I come tell Dominion say, Dominion, na today you know say your husband e dey like me, abi? But when I come tell you say your husband dey toast me, wetin you dey do? Wetin you talk? You come outside, you say, na prank o, na prank. My husband, we just, me and my husband, you prank you. Ubere Dominion carry no why. Before I start, my people, Grace no know Dominicia and Ofiote Bremen before. Na through my wife they take know Grace. They come dey use Grace take dey pepper us. They come poison her mind against us. They say I dey borrow money up and down. Ekobete puppies, wa do re go ni amuna come see now. Ekobete puppies, wa do re go. Say Ofiote Bremen, e dey toast married woman. Una talk say una never hear. Now Ofiote Bremen na find trouble. E go post Grace husband 3 days ago. Na today, na that one say, I say, ah, because over 4 months, abi, right from Ajebo party, they no call the play again. When Ofiote Bremen see Grace for real life, they say Ofiote Bremen no remain the same again. Grace is a mother of five children. Ofiote Bremen prefer Grace pass Dominica wey don born one pikin with fibroid. They say the way Ofiote Bremen come take dey follow Grace for nyash, Grace no come understand that. Grace come say, "Ah, which kind thing be this one?" But now when we now, he say if you see Ofiote for real life, now I say you no need to explain that to me because I don see Ofiote for real life. Ofiote no be the way e be for media, no be so e be for real life. Ofiote short pass that one for real life. Edo mi ni ke ro, o gbodo gbo ni. I also don't know I am Ofiote Bremen. Ofiote Bremen is Wetin I want to describe am? You see married woman for Ajebo party, you no behave yourself. Make you greet her, make you go sit down. You begin to follow Grace up and down. You can't even toast am. Even before you see her for real life, you toast am. Even when una dey do una fake knacking, say you dey sleep with Dominicia, una come dey use Benin dey scream, "Agbemewa o, Agbemewa o, swear, swear, swear." Una come dey do all these things for Grace. Mona come back, Waladia. Waladia, Imakabugwa, ina wa vega la gbagbe. I know say one day, one day, una must quarrel. I say I dey here to analyze am. How market now? They say they want donate for Ekobete. Dominicia go your go Grace Wasa go dey tell am say she be over sabi, but she donate for Ekobete. Me know say Ekobete go still saga all those people one day. Now time now e go take. Ekobete go saga them, or they go saga Ekobete. Grace tell us. Grace tell us where a day shall come. Dominicia go saga Ekobete. They don first saga before now. All these things wey they do, they are doing it because of Enogie. That is the truth. Enogie, Enogie, Enogie. Now I comot leave una, go TikTok. Go stay for that side. Now as I tell leave the Facebook, now so it's still beating now. Go, no go, come, no come. You wey get woman for house, you dey, your eye down that married woman wey don born five children, she's still looking good. Na person say make Dominicia no look good. Na person say make Dominicia get fibroid belle. Na person say make Dominicia get fibroid belle. I dey ask. That toast wey toast you no be real. No be real, but you Imagine, as I be so, I go toast married woman. At the end of the day, I say na prank. Well, I video now, man. As I be so, they said the last quarrel, 2 weeks ago with the quarrel. Yes. 2 weeks ago with the quarrel. They said Dominicia seize the two phone. You know say you and your wife on the quarrel. Fibroid wife in Umuyowa. Fibroid wife wey dey desperate for short man. You know say on the quarrel. Daddy, the daddy na for live video, they beat her for his house. As I came come mumu reach, I came from here, send money go give girl for Nigeria. Make the girl take rent flat. You no see Europe babe, make you date. Nigeria, as I came come, I say, "Man, don't worry, evidence dey." In my head, as saga now. Hey, Facebook, him now, we, on now, we, on now, we, now. This one we want to do for TikTok. No. That's why I say, Mona, power tap for me. Mama Vera Benjamin, I greet you. Mama, beg, check my WhatsApp. I send you message today, Mama. Lagunwe, the WhatsApp remain, Mama Lao. I send you something for Messenger. Of your table, me market. Ajebo, people wey come your party, they don dey quarrel. They say things wey happen for Ajebo party. I hear ko attack kirikiri. You see this Emba motor dey so. If Facebook ya wa with anyola. Because I just still hear say, they say self love, Ekia, wey dey Spain. They say he husband, he ex-husband sister, they say the beat wey don beat that one since for Proud Mom platform. They say no be small thing. Tomorrow I'll still come analyze that one. May I feel analyze Grace own first today. As Ofiote Breme come mumu reach, they say Dominicia no dey make Ofiote Breme dey happy. I go tell una tomorrow as Ofiote Breme take get document. And no be the 10 years. No, no, Atamwa wey if they don give am 10 years document, they don give am 10 years document. Na lie o, no be 10 years o. Ofiote Breme, na either they do that one say you dey send girl money for Nigeria because say you love her, no be say you dey do giveaway wey girls full Europe. Why that we all? Ekobete. You no talk say you no see this video. Mumu Costas, you no talk say you no see this video. No be so na like Ofiote Breme o, but na just the pabara the day we go fall for na trap. Ofiote Breme, so you mumu like this, I don't know. You dey send girl money for Nigeria, make e take go rent flat. Ofiote Breme come promise the girl say he no love the woman wey dey here o. If he come, he go born for am. Ofiote Breme dey look for pikin as I dey talk to una so. Ofiote Breme Gwalomo. Dominic Yamabie. If everybody gba ogbe yeki. Dominic go see dey open belle down. In mama no, I don't know. Waga video na waga. Waga, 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 waga. No gere. No gere. Wa dame o. Share this video. You come my WhatsApp after 2 weeks again, come tell me say your husband dey fall in love for me. The day wey we meet for Ajebo party, where your husband even open mouth, take tell me say he no dey comfortable since wey he see me. I get juju for body. Dominion, no be wetin you carry I carry. As you no fit take care of your toto, so when your husband dey find toto up and down, na me send am message. Dominion, na me send am message. Dominion, wetin you dey use your toto dey do? Why I can say you no dey give her toto? Wetin you use am do? Na him complain come say you no dey give her toto, you no dey give her rest of mind, you no dey let her dey okay. Uwe danu muragbon. He say you no dey let her dey get rest of mind. I come even dey pity am that period. He say anytime when he call me, na he dey get joy. He need woman. Now, as you can see, I dey on that man o. If you need woman, discuss am with your wife. Say you need another wife. No come dey tell me. No be me wan come carry wife give you tomorrow. Dem go say Grace carry wife give you. Na only your husband na him use him hand take go another girl. Let me tell you something. Ofiote Breme, eh? Na yeye boy. He never even reach man. You no guess wey dey sit down for my lap. You no guess wey dey sit down for my lap. I no dey toast them. As a man, sometimes try to dey reduce, dey resist women. As women kpekus dey valuable to them, make your prick dey valuable to you. No be because say you no fit do am. Na pride. I dey look Ekobete that day, dey talk say, if Anna Frank comot for na mu that ikure, ni we yamu. Ekobete. Ni ati okpe ani ge. Three babu aya. Odo nu we mu yo gwa, ogwa. Ogwa girlfriend, we mu girlfriend. We that way ni me, ni married man. Ni ya mu oku, that do ku boy. I see that video that day. Now we are busy. A wise man will go for one woman, and all his dreams will come to reality. Wetin dey kpai man pass for life na woman. Go check Frank Omozo life. Or say na gbonge na big of it, then na gbonge na man. Because too much women in his, and the women wey come dey Frank Omozo life, na the day, the day, the day, the day, the day. No be say I no get the opportunity to knack. I get fine, fine babes for outside wey be say me, I fit knack without e no go even cast. But I don't want to do it. I want to chase my dreams. I don't know my women o. Emi ọmọ ẹ̀fún ẹ. But in this case, Ofiote Breme is a mugu. For you to see a mother of five, your prick come dey raise, you come dey lust after another married woman. When you get wife for house, is if that's uwe mwe Dominic Agboto. And I like as you do like that. Because Dominic Agbo, me think say the one I take dey pretend for social media, me think say una no dey quarrel. Me think say una no dey quarrel. When waya, e no get we, e no get we. My own, my gui, my gui, my gui. My wife never even seize my phone before. They say your wife dey seize your phone. Come and wa. They say your wife dey seize your phone. Last 2 weeks, e no sleep pass for 2, 3 days. Dominic dey even dey call police for am. Why worry? Ask body oban. It's a guy that was me. We just dey wait make Dominic come outside, make us aga grace of fool. With this, Ekobete yin hian gbatata where you learn where. Ekobete will be very careful with you. If you can do this to Grace, after all what Grace have done for you guys, una beg Grace money. I won't go and see. So una still dey beg for money. So gwa gwa imigo. Iye me, my TikTok people. Na the afternoon me o take dey come TikTok. In the evening like this, gbe gbe me wa gbe do mi ki Facebook ki confuse breme. Ru da wo we iya o wa se Facebook na. But eme no gira re yen gbe gangan. Wo me legacy nu wa gbe o. Igele hate Dominican ro. Ofete breme no ro is ye o. That one still get good, that one character still good small. But you see that devil of, I don't know because he get fibroid or say they gbena ken. Yeah, he told me. Fibroid dey contribute. How can person belle go dey big, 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 big? Anyway, there was a day when they say stay for 2 days. They call, why you? WhatsApp. I go you. Say he need toto. Since he not see toto for Germany, he say he need Nigeria toto. Na he carry him hand go the girl WhatsApp. Come for me, make I see big belle. Eko better. Make I see Eko better. For one pikin. For one pikin. One pikin. See Eko be, be, be. Te, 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 te. CEO of Eko better. For only one pikin. What you use belle do? Dominic, why you call Yahoo? Why you call Yahoo, Dominic? See, mona dey hear, mona dey hear story. As the story take happen, now you dey gist una so the story. Sure. Now, now, before you know, Dominion come call Facebook him husband for phone. He say na Grace you come dey find now be nekwemu. E Grace we gi gwalo. Eku nekwemu. The, as I dey tell una so, they conference the call together o. When I tell her say your husband no dey let me rest, say I dey on that man o. He come say okay, he wan put him husband for the call to know whether na truth. Now he come dey tell him husband say, "Hey, Grace we gi gwalo now." He say, because they don, he don tell whether they quarrel. Him husband eye no dey finish for Grace body. Na so your time say, I wan pack comot for where I dey o. Find house for me for Baya. Find house for me for Baya. Na come say, ah, ah, make I find house for you. He say Dominion don drive comot for house. He dey find house. Na say, Una dey hear? Una dey hear? Pa, una thumbs up this video for me. Wife of King Degbola. What a video that me, una thumbs up, una the thumbs up. If you no get wife, the quarrel, ya were. Tageleze nemwela. So Dominion Kiasi dey pursue dey comot for house. Ogun ya gbiju e. Ugwa eva suhugu. Iva bola wa eva gbe ve wa wa o ana. Ve no ve wa la wa gbe ve na na. Eri o ve wa la wa gbe ne de mu ogun ogbelu wa eva. Ogun ya gbelu wa eva wa ya suhugu wa ngba wa ri agun se. Shame on you. You no be the grace una dey. Hey, Grace, Grace, come sit down here. Come sit down here. Eze ye we our market now. Before married man come open, open, ah. The toast married woman. This is not, this is not play. It dey suffer for us. There's not domi, there's not foot on the wash plate. But you come Facebook on the phone. Oduma, Oduma, Umanaga Oduma, Adeniagbe. Ajebo ukekeke you wa ni amado gwa. Ebo ewe, no invite adie mari, birthday we. Oya toast amere nya we ma. We a ono na. Ima we ga gwi, wa ti so agbe ni ame me. O wa sunu wa ri nule. Gwe mo bere nya, ndo gwa yo, awa, we gwa yo. Really? You serious? No worry, I'll follow you find the house. But I'll let your wife know wetin dey go on o. Ehen. He say no problem. Now I say how you wan come take dey find the house if you dey your, how you come take dey look your pikin? Oh. He say that one no be problem. So far, make I see the house for am. Now I come tell am say okay, no wahala. Now, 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 I come call Dominion. I say better person wey be o, wey take dem like better person. Now I come call Dominion say your husband no dey let me be o, and he say he dey find house, and he say he like me. Now I come tell Ike say if I no come dey with man now, say for instance now me and my husband separate, I be single mother of five. My first son na 19, dey go 19 years. Now I say, so you come carry me wey don born five children. He say no me, so far make e get rest of mind. Ah, now I say, oh, now I come go meet him wife. I come still tell am. Him wife wan talk o. Him wife come call. He say, "Grace, me and my husband, we all dey prank you." Now I say, "Really? Na prank you call am? Prank." That's okay. I don rest. Since na prank una prank me. He say, "Grace, you be better person o." Double tap your screen, guys, to get more views. Double tap your screen. This one na interesting talk o. Double tap your screen and share the live screen, please. He say, "Grace o, na now I know say you be better person. Upon all my husband try you, you no fall put. I dey aware when my husband dey try you. I too see as dem dey talk about you for social media. Na so you really be o." Ew. Now I say, Mama Vera Benjamin, we know say we dey suspect say e dey pursue and dey come outside. But na Grace mouth now we for confirm am say yes, na confirm, na truth. Matagele no. Na today I confirm am. He and the woman dey fight. The woman pursue am come out. Why he come dey laugh me? As if say na him house, na him perfect. He no know say a day like this go come. He don too lose guard. He and Dominica, they don too open a lot of things to Grace. And Grace ready to expose them to nobody knows. That's Grace Miyafo. Where are you, Lei? Baladian. Etwa wa Usaga, Baladian. The Grace do gbuwa wa no bira gbuwa wa no biyi. Wele, wa logun ogbelu wa gbushuwa. Wa asungu, wa na le. Really? Now say since una prank me, thank you for the prank. The thing come touch me. Imagine. The thing pain me, reach my mind. I come leave that, not to talk to them again. I even come block Dominion for his stupidity. You toast married woman, you say As I block am, small time, IK come dey call me say me insult him wife. Because him wife dey accuse me say me and IK get something, say we talk about hotel matter. Now say me bring the evidence. Now make Imagine. Before I continue, Vera Benjamin say, "Daddy, daddy for live video. Ask boy for indoor." Fake life. Fake life. Fake life. Oh! See their life. Wa dey o. No be only no get why they quarrel o. They say a lot of their quarrel na Eko Better dey settle them. Oh, see the day wey that one go beat them. I say analyze the area. Ofete breme, imagama we na go vega lawe gbe. You are toasting a married woman. You dey tell married woman wey dey husband house say you no get joy for your house. If you dey hear Grace voice, you go just get peace. You go just get joy. And you think say Grace go lose guard for una? Treasure Leonard, e no get your head too strong. Make I pin the comment. See their life. He who laugh last, laugh best. When Grace dey saga me, God don shame me, I swok ganyo. Yeah, we in shame. I be now. We still standing strong. Uvege, yeah, there's a yoni. There's a yoni. Egbeni na mo ebo gbegbe. E get some kind of people wey I no go give relevance again for my life. If not be say their shame and disgrace dey now, me wey dey play game with celebrities for TikTok now, now me come dey mention one or two person name wey be Oyanba, no na. And because say their shame and disgrace come, say me I do say yin ai. Na wo vega la yan gbe. Wa gun we gogo, wa neru me. Wa gbe yo comment section. Enogie, congratulations. Enogie, congratulations. Because if this kind of thing is happening, me I go, I will be very happy. Na here we dey. Mama ye. Hey. Wa sun wa zeye ni ye. Oni no ma, oni no ma me, oni no mo wera. Go wera what you. Ma meti mo ni mi ado ze yo e. If you and your family don reconcile, me, I come answer that one. Every no ni ye na. You know, see Morocco no ya wo gbo ha. And now I'm not call it turtle. My level don pass. Oni awa so wu. Ide gbe ze yo iwari na wari awi. Oni awa so wu. Mo ta me na. Ide gbe sunu ye ni we. Never. Wa sun wu. Abo lawe gbe. Me wan come beat am na. Full family no dey play. Full family. Na you me call the reply. You never tell me the reason why your full family dey insult theirself. You say make me come give you evidence of show. Mugbe o, ah, evidence. Ma, when ma mi men no say the family wa go reach Sarah that the other amwe bogberu wa, mwe bogbue. Wey be mwe bogbo ye. Una wey dey insult each other children for family. You never tell me the reason why una dey do am. You never give me evidence of why family go your age yourself. Wey the medori evidence of a license show like that. I can license you. Ma, okay. Wow. Evidence come out. Where me I husband for talk about hotel matter. Na me wan buy ticket dey go Bremen. Say because of which ekia no ma send me rokpa. Oh. The ekia wey me dey chop, you go fit chest am. My husband ekia big pass your own. He head big pass your own. Na the ekia take born five children give am. Five. So, wetin you wan come tell me? Wetin dey there? Me gwale kie teddy bear. Iye. Wetin I wan choose the ekia do? Ah, Baba God, I thank you. I thank you for my life. Ah, to witness this day, Baba, I give you glory. Ofiote Bremen, AKA AK Teddy Bear. Ofiote Bremen, AKA AK Teddy Bear. Knack wetin ni? Na wetin dey tell Gracie? Who wan knack Ofiote Bremen? Ofiote Bremen no get prick. That's why you no fit use am give Dominica belle. Ofiote Bremen get problem with the prick. Dominica get problem with the belle. So their two is what we call uki. Failure, failure couples that cannot give birth anymore. So Ofiote Bremen is no longer happy with the life wey dey live with that fibroid woman. Now Ofiote Bremen say make he look for better woman, but he was in the wrong track. Because Grace is a married woman. He come go dey share the video when Grace take saga me. The one wey you take dey support Ekobete since then. I will start to dey post the video when you take saga Ekobete from tomorrow. I just get una time for 1 week. 1 week, I will agbe Dominica. Wa sun, wa gbon, wa bo, la, wa gbo, won, wa. How market now, Ofiote Bremen? Ofiote Bremen, how market? Wa ma meti mwe koni Dominica. I Dominica ma meti amanugbe. Ekia wo no ya we. Eko wo no ya momo. Odo bibi ami jeje. Irele ti wo Ofiote Bremen. If una see that guy for ground, una no eat. Grace say when you see am for record, say, ah, you no get talk this thing, no believe. Me matter mo Grace. Grace, me no tell you. Say these people so, me you no go. Me matter mo. You're not happy way. The money wey you say you give me, go marry any area. Or you too say before I accept my husband ring, I no see the ekia before I carry. Okay. Or you too say I dey chop honor yeye ekia. Only one ekia wey you no fit let get rest of mind. Na you wan wuba. Dominu. Only one ekia. You no still let this small ekia still get rest of mind. Lele, you no dey let am do anything. If you wan do birthday, oh, you run come out. Who ya ye native, you normal man wey no dey fit you. Wey your belle still come out like hallelujah band. Easy. You still come outside. You still come block the man destiny. Make dem for not see am. And no be you dey do birthday. I dey watch you. I dey know your stupidity wey you dey do. Your nuisance. Ekobete no even know that they exist. You know why? Because the reason why Ekobete be needed before, Na to dey help dem dey saga us. We wey Ekobete be dey use before as a competition, we come go TikTok. If I tell una say na because of me Ekobete come TikTok, una no believe me. Udame now dey TikTok. Udame. You go say for where Enogie for go TikTok. Only no wey me soon go do. But no yare o. Nobody know that dey there. Nobody know. Presently, na we dey rule the TikTok world. I mean, celebrities wey no get their number, e no dey. Presently, celebrities wey no get their numbers for phone, e no dey again. TikTok connected me to people of high estimable value. No believe me on the TikTok, but I am the only Edo presenter wey get access to all those celebrities. Ekobete get access to only one. E dey use am dey support before they come see second, which is Korah. Today I dey play games with the Korah. They conference me, all those the Sergeant Bennett, LOI. The video wey me and Korah take play game, I never even post am since then. Yeah, I post it that way. And since we comot, Ekobete no come need them again because Ekobete be dey use them dey do saga. Ekobete come move them. Una talk truth. Una don ever hear of Dominic and IK since then? They near ata. Because their own before na to dey lick Ekobete yansh. Anybody wey dey saga Ekobete, they come dey help Ekobete dey saga the person, dey talk say, well, Lady Monica Miangbe. That's what they do. That is what they do. See their life. Hello. Now, now Dominion come dey say we no go dey talk for 3 good months. We no dey talk o. I come leave am because the accusation don dey too much. Na only wey me and IK just see for a pa birthday o. Only that day o, IK say no dey get himself again. Him wife just dey shout say, "Since my husband see you, Grace, my husband no dey get rest of mind again. He has so you can so woo." No relevance. He no dey get rest of mind again. Una say, "I no give your husband anything. Only my eye wey see. He no dey get rest of mind again." Eh? Like seriously? Now say, "Abeg, comot for my WhatsApp." Dey go. Now say, "Dominion, I dey warn you. If you try this nonsense, come my WhatsApp again, come insult me." Now say, "I go bring you come out." Now IK hear the matter, IK come dey beg, say e don do. The thing come dey vex my husband. Say, "You see people wey you say you carry put for here, see the way wey dem dey use you anyhow for inside WhatsApp. You no dey hear, make you stay clear for them." I talk this thing because for some time, I no come dey see Grace dey go Ofiote Bremi platform again. Now, Avialele wey dey do operation every one month for Germany here. Oni okpa yangi munyo do. No do agun yango. God forbid. God forbid. I talk, I say something is fishing. Ofiote Bremi. Ah! Shame on you. You just see married woman for Ajebo party from that day, be my day, be your whole. No be say she be single mother now or single girl, married woman. So if Grace open toto for you, you do. You don't want when we are move fibroid you wa. Oh, man, when we are move dede mabule you wa. E dey no dey na bio. I no dey look you and Dominic as husband and wife o. I dey look una two like mother and son. Iri ya wa. Dominion. Na you una cause dem no get say dem collect money from my hand. E no reach 3 months. Now your husband cry come meet me say, "Hey, abeg o, he need help o." Na IK cry come meet me o. You wey dey post person your husband, wey don pass your own husband. Eh? Me wan come tell you now you useless. How you no become woman for where your man dey? Your man dey cry for ordinary small money wey he wan take do something. He say you no see money give am. Oh. Ewu merige. Eko Bete, where you dey? I think say na only Enogie dey beg o. Abi my fans, this no dey surprise una. I think say na only mama dey beg o. I don't know say Ofiote Bremen wey dey claim say dey work, say dey beg o. He tell him papa beg you. Wa ma, Mama Vera Benjamin. I think say na only me wan dey beg o. I don't know say dem go see dey beg. You see them. Wetin dem no fit get, they'll call you beggar put. If they get am, they no talk again. Wetin you no fit get, wetin dem no fit get, if you get am, they'll say you be beggar. But when you wan go beg Grace, we ma be beggar. Say you wan do driving license, your leg go reach steering. I say steering. Your leg go even reach the pedal of the car. Where else to win motor? I dey ask. A driving license for Ibu Agule for Germany. Beggar. So when we beg on, I go, shame on una. See, more no come out to why me wa ta. Because say Grace Igbuwa. You see wetin Grace get for mouth for una. Una know why they dey ladia? Because the shame and disgrace go too much on her head. See una life. Una also know dey quarrel. Grace say the day wey dey quarrel, 'cause yeah. So these people dey quarrel, and they pretend say na only no get mama no dey quarrel. Ngbeo. Babola Egbe. Ewe. He say he no see money give am. Na me cry come meet. Oh, na that one you want to laugh me say I use money beg your husband. He cry come meet me say he need money, make you borrow am money. You no see give am. Now he come meet me. He na riene. Honorary 300 euro. When man me riene. And you call yourself Odogwu. You say you dey work. You are a classic woman. Borrow, borrow, if you are like day. I want to belong. Easy. Husband wey you dey say he pass person. Na him I go see that day. Oma say, e no reach me carry go up. Hey, daddy, abeg, hey, daddy, dey, dey. E no reach me carry go up. Na that one you see dey point am for my husband. One, make shook am for your eye. You want me I mash you? Me dey ask. Grace. So when you say Ofiote Bremen, cut the day you. Amazon teddy bear. I know say you don't miss my Facebook live. Amazon teddy bear. So Grace, you raise you go up like small pikin. I no tell una. If una see Ofiote Bremen for real life, e be like 5 years old pikin. Na him voice and him face you take know say okay, na Ake be this. Very short devil. For me to settle with Ofiote Bremen and Dominicia, I go settle with Ajebo. For me to say, na so tomorrow come reach, like, God forbid. You see that Dominicia, he hate telling her, Papa, forgive me, I tell you, man, he hate telling her, I hate man. Because e no get her own topic. Na Monekia be topic. Na Kobete be topic. Abi Omozo. No, Ogun wa gbomo, oni awa owa. Because Omozo is not different from these people. Oni wa so, oni wa owa se, mu ya ya se, se. Oni wa ti ya o, iva wa ya. Oni we ina go father to house arrest. Oni wa owa. Eze ni, eni wa owa. Eni wa owa. See am, only today when I come Facebook, after many months, I still get this kind of view. In the night, oh, No be say na daytime, the night. Thumbs up this video, guys. Power tap. You want me I match you? Dem say husband na husband. Na you dey drag person o. You dey find my husband ekia. Aye. Or you don hear am say my husband dey dudu vaga people women. If you get any woman wey my husband don dudu vaga, bring her come out since when I even know am. Aye. Yes, bring her out. Beg your own. He say hotel wey near una for there. The hotel, he say na there all you call her dey come. Na there dem dey do the hmm hmm hmm. Zenyo. And a Dominion Ruwowa. Ukekwa. Dominion. You rotty. Now you want to dey talk to me. You will not fit give that kid rest of mind for his ass. Shit. Because say you give her paper, you no even let her breathe. Hey. Na you WhatsApp you dey check. Una wey ti ogbalegbene. Last 2 weeks wey the matter happen, you go call police, give your husband for inside house. I hear everything. I can use the matter can come and say police seize the two phone. Last 2 weeks. Police abi Dominion can seize the two phone. That is a typographical error. Also, te breme do gua. So Dominion can dey call police for you. You see, Ostia no make na to gwa. Una go dey quarrel with una husband and wife for his house. If you reach no get all of una go claim saint. All of una go dey claim say my oga make go, my oga make go, my oga make go. No get mouth on a big name normally. Imagine video wey Ekobete post since 5 days. Na Dominica dey share today. Lack of content. Lack of Ekobete dey gberiagbe. Or dey Facebook or na dey TikTok. But what's Ekobete? Agmo fie ni. Marry Ekobete. Sponsor no boy left me. E Dominica ki wo fio te bremerina. Can you imagine the way God dey do something? God wan disgrace them, come go disgrace them for winter period. Eroni. Ofote Bremen go don carry sweater since na like Hausa, put am for that small shelf for there, dey sit down. Emma Saga dey near Utana. Yeah. Now the seize IK two phone. Hey, Dominic here. Oh. Why not fit dollar wa gwe shi? Shit. Who do I gwe dress gwa? Shit. See you. Oh, yes, oh, we dey quarrel, but I no dey bring my house, my heart. Gabuwe. You go, police collect your husband phone. Police, he collect your husband two phone, they seize am last 2 weeks for year. So tey na you come dey pick IK call. Come dey insult me, say, "Grace, why there, oh? Grace!" I go saga you now, say, "Oh yeah, bring the saga on. Bring the saga come outside." Can you imagine? Na wetin I tell you? Wetin hold you since then when you no bring the saga? E dey pepper you for body. You no fit bring the saga on. If not be people wey dey beg say mo, may I let the matter calm down. I no wan mention person name for here. If not, ya take boy. I for don even bring you come out since then. You see as your temper put you into trouble, I go zazan you for this social media. No be I tell you say anybody that talk to me, I go come for you. No be say that I go come. Two AK phone like the six police. Today now you don see rock come outside. Problem don dey your ass today now. 2 days ago, problem dey your ass. Now you go post me and my husband picture for public, for outside. 2 days ago. Yes. 2 days ago, yeah, they say they quarrel. No, wait, oh, Dominion Kian Ogun Bijue. Ni you su me mi no ye. No, wa ba mo. A grace of see you egbe. A grace of when you have a fibroid. A grace of when you have a fibroid, ya nu gbe o. Why you, if you are now, of your temperament, they get problem. Who go the other grace? My ladian. Of your temperament, my no swear no get win nu gbe o. Na wa bijue. Please, guys, thumbs up this video and share. Mai go gote no ge wi. Oh. Mai go gote no ge wi. You say you smart. Mete we wa gwi. Mama we we we. Ejo mi ye kia wa we gwi. Ito ma o han pa gwi. You no dey let him man. This write up wey you put for top, remove am, e dey cover e big belle and e pere pere mouth. Okay. Ew. Comot am now. Me tell me no sake. I no know. Okay. So the reason why we don get problem since 4 good months, we no dey talk. Everybody don match e guard. Everybody dey im own. This is nyanyagbe wey you dey see for here so, wey be like who dey suck prick. If to say you dey suck IK prick now, I'm not sure say e go behave like this. I no know wetin you dey drag Grace for. You no go ask IK wetin IK see for my body. Or the hotel, you no carry am come outside. Carry the hotel come out. Or the screenshot wey me and her for even chat. Umana Muelada, I go dey give her to you woto woto. Every time. That your toto wey IK say no dey let you dey knack, you no dey give am. After IK don disgrace you finish, say you no dey get chance, you go say your body don tire, you no dey give her anything. For one pikin, na your body dey tire. If not be say my wife put something for belle, una for don hear say we don give birth to another baby. For one pikin wey you get dominion, na you dey tire. The February magoya we kia. The February magoya we kia. Ugagmowe. Grace, mama den. Gbiawa no be ranu, gbiawa no be ye. Dominikia. Wela dia. Ya ka ma we ma we. Igrisi gbosin. Ya ka we la dia. E na una we are they? We saga. They call me midnight. As you see, so these people useless reach. Because I don tell Dominion say, why you no dey give IK toto? Oh. Why? IK dey complain say you no dey give am way. Your way wey no see good way, see dey manage, say you no dey give am. Now, now, for inside that the same midnight, two of them call me for phone. Na IK number, I come pick am. I see say two of them dey do like say dem dey knack for inside the call. Wàá dàbí ọ, wàá dàbí ọ. Una thumbs up for me, abeg. Una thumbs up. This video no get thumbs up at all. Una thumbs up this video for me, wala o. Wa thumbs up a video na me, wala o. Thumbs up, thumbs up for me. Una dey listen to Grace. I pick phone for midnight to around 11 o'clock. Now say me I know wetin dey happen. Abi e don see set. E don dey, e say I come hear say table dey make kpaka, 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 kpaka. Now I say Grace not like this. Kpaka, kpaka, kpaka. Oh, awe we. Gbadu agwe no ge gwa. Gwana gmofi. Gbadu agwe no ge gwa. A market of you breme. A market. A market. Agwe ya do gbe self, aproko self love no ro no sun wagon. Agwe, ide no ni wetin salobua. Ide ni do gbo gbe wa wari. Where? Okwore! And me now, your focus, I on my phone down. I on my phone down. These two people na people wey I say make I settle, make dem no dey quarrel, but wife wan put am for my body. Say na me dey cause am, your husband no dey comot eye for my body. No be you go culture your husband, make comot eye for woman body. I see say for midnight, dem dey knack, dem dey do kpoko, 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 kpoko. Now I come say, okay. Me, I put ear. I see say the woman dey say, "Daddy, daddy, daddy." Dem your bedroom, make dem come, make dem see, make see now say the woman don, after una don fool una sef finish. Eh? Na me una wan come dey use dey do caricature. Now, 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 she say for night, then, "Daddy, daddy, lawowo," honey said, "Daddy, daddy, lawowo." For these useless people. So, Dominica, Edo wey ya scream. Ka be o, no ma ye me fibroid. Dete bo wey ya scream, fibroid ya fun. Mami Edo wey ya scream ni o say the fibroid man akpa. So, as big as you are, Dominica. So, Ake, your prick go still stand when woman dey use Benin take dey scream for your ear with their spring bed. God forbid. Daddy lawowo, honey say. Daddy lawowo, honey say. Na daddy egbe mewa. Na so this the husband dey tell her, Ake dey tell her say, "Gyaruwaga, mo go inside chair, mo go finish am for chair." Ije, ije, ije. Of your table, me, your prick fit collect doggy. Your prick go fit collect doggy of your table, me. Wey una say una go inside chair. Gyaruwaga. Meaning make dem go inside chair. Asu, baba Olawa gbe, ogbon hin agbo e. Ko better ma beg on na bi arwa o. Ma beg on na. E dey tell her say make e go inside chair. Make e go finish the knacking. Oh, daddy, egbe woman, oh, daddy, send me aye, daddy. Daddy, send me aye, egbe woman, daddy. And the sisi dey go on, see dey do pa, po, pa, pa, po, pa. After that, people go say married woman dey listen to time. Wetin want me I do? I no listen. E all dey do kpaka, kpaka, kpa, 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 kpo, kpa. Now, cause he say, e don dey pass 1 hour, 2 hours, dem still dey knack. Now, I say, this one no be knack again. This one na to come dey let Grace dey know say e sabi jacka. Dominion dey give her toto. Ah! As I look am, I see say 2 hours dey go, 3 hours dey go. You see dey shout, "Daddy, send me aye. Daddy, egbe woman, daddy, send me aye. Daddy, daddy, lawowo, daddy, lawowo. Daddy, egbe me wa, daddy." And that case, dey do, paka, paka, paka. Na for there, oh, I come see say the thing don dey go 2 hours. Now I come cut the call. I no come talk again. Dem come break o. Now I come call Ake say, "Why you dey knack your wife? Dey put am for call. Me another woman dey hear am. Why?" Now I say, "That means you fit carry your wife." Now I say, "That means you fit carry your wife kpekus see put for outside, go show another person." Now I say, "But that thing no good." He say no be real knack. Now I say, even though na real knack or not real knack, you not supposed to call person for midnight like that. Another woman make dey hear how you take dey knack your wife for inside phone. Na so e come take happen o. From that day go, Dominion, I mind my business. E mind e business. Dominion just sit down. E just go call. E run go make call, go call Monica say, me and your husband get something to do. Person wey me and dem no dey talk for good 4 months. Now they hear. Wey we don block each other. Tell me, I manage. Na Dominion husband, na he go meet the girl for Nigeria, go meet am for e boss. Say he like am. He need woman for Germany here. Now I say, "I no get any woman wey I wan give you for Germany." He say, "What of Nigeria?" Now I say, "I no know." I surprise say he go the girl e boss, go chat am up for the same meeting. Na he request say one day inside meeting o. Wan be Erowa. He say he wan join our meeting. We don put am for meeting now. Make he become the Erowa wey he want for the meeting. I no know say na because of woman na he join the meeting. Na he come dey send money dey give the girl for Nigeria. I no dey there o, wey dey do am. You see life. You see, sometimes this God, God too big. This God, e too big. God, e get wetin dey do e things. Ofiote Bremen, you no come see girl as big as Europe. Na Nigeria babe. I thank God for drawing you backward in life. Ika Abok Mosalobua for drawing you backward in life. If he send money give the girl for Nigeria finish, he go still come. He go send the receipt come give me. Now I come tell am say, "Ake, all this thing wey you dey do, your wife no dey see am?" He say whether na me wan tell am he wan take live him life or na him wife wan tell am to live him life. Now I say, "Okay, it's okay. You are man of your own. I no fit talk anything." The one wey even dey pain me for inside, I dey try to protect the woman. The woman dey useless. So now I come leave am say anything wey Ake do, make dey do am. If anything wey send for the girl, na say dey send am dey come. Now I say no dey send am for me again. E no concern me, no be me dey send am for. And your 1 naira, your chigba, e never fall for my hand. A Dominion wey Ake do well, if you want, say una wan return my 300, you can return it. I'll still collect am. Because una no get anything. Since wey I know una, una no get anything wey una don do for me. Una no get, I no get any benefit since wey I dey follow una, no get anything wey I don see. Na so so insult and embarrassment I dey see for where una dey, especially this your wife wey carry big belle so. Eh? Wey no fit maintain himself, person wey call himself say e get money. As e reach so, if yanyagbe, if you see am for ground, all e face full, you no fit look am two times. Na makeup and color paint, na im full this e face remain. Omo, na makeup, ST ladian. If you see the kind saklo gidi wey full e face, you go run enter bush. Oye nyama nyama. Na you wan come talk to me? Na you wan come open your mouth take talk to me and my husband? You dey crazy, no born you well make you talk to am. If you know say your husband classic, e carry wetin my husband carry, come and talk to me. Come and talk to me. Now Dominion no tell me rest. So you see say I don settle with the no gay, Yoro come out say e wan come saga me. First of all, you come go drop video and picture for there. I wan ask you now, una get my life? If I come outside say, ah, this Iyeki wey una dey carry e video, wey una take dey collect view, dey collect money enter house so. Sometimes, make una still, if e get anything wey e wan do, make una still dey use una number six sense say, ah, make lovers gather money, make still dey give am. We can open that group and do am. E go Yoro come inside my WhatsApp o. A Gracie, over sabi. They send you over sabi. As you dey see am so, I no go spoil them against Monica o. But Monica, I'm sending you this message that you see this demon here. One day, that plan wey dem dey plan for back, say dem wan saga you, dem go do am for you. And na me dey tell you. I know wetin she dey talk. I know wetin she dey talk as e dey say am so. Na small Jezebel. Nyagu for Kubete. Any friendship wey dem use saga take know each other, na saga dey separate them. I know say dem go saga Kubete one day. That's why Kubete first dump them. But tomorrow Kubete say he no know them o. Waya ria, meria. Then the supporters of Ekobete will now start playing the videos wey dem don take appreciate Ekobete. You see, Edo cyberspace friendship. That's calm. A lot of things happen for Ajebo party o, but no be all I go fit talk. Because they don use am send me message. Na still this Ajebo party so, na here problem follow come. Wey come make things come get as e be. My people, I will stop for here because of time. Tomorrow, we'll continue. Una do well. Oya wa wese gbeme. All Enogie fans, oya wa wese. Oya wa wese. I love all of una so much. Wa wese gbeme o, wa wese, wa wese, wa wese.